Paon nyaman, Bu, sabâri', yo. Paon ollèna, ya, iyâ, pajhât. Bâ'na, tapè ta', aduh. Iyâ, apaan sè nyaman? Dua kedua. Nyaman, paon rojhâk, dua kedua. Sarong ta' kerbocah. Kan, Bu, sè nyoro ngèco'. Iyâ kan pèra' ro'-noro', kan, yo, Lè'? Sapa nyoro ngèco', yo? Iyâ, kan, Bu. Arep mellèya la, Bu, sè nyoro ngèco'. Nyaman. Iyâ, nyaman. Jhâng pao sè ollèna ngala' ta' osa mellè, bâ'na. Ko' ta' tao, jhâ' pon ta' tabung, yo, orèng, ah. Buru-buru, bâ'na. Iyâ. Ontong ta' èkennè. Apa, ih? Kemma. Ah, ada sè andi' pao, ih. Yo. Bâh, arèya sè ngala' pao. Lè'. Iyâ, sè ngala' pao, kan? Iyâ. Arèya ta' tako', kok. Iyâ, kok, ibu kope'an, tadâ' kope'an, bâ'na sè tenggu ngala' kope'an, ngala' pao, bâ'na. Iyâ, kok ngala' kecap. Ih, ngala' kecap tadi. Udah ngala' kecap, ngala' pao. Nah. Ambu, ya. Ambu sè ngala' pao. Awang kok nyèram, aputok. Aputok abâ'na. Gimana sih, ngala' kecap dan ini otang dulu, Ki. Otang. Ih. Kok teka ekor. Nem karat. Enggak tahu nggak ropon, pon. Dados bi sarung jatuh pecah. Dol, bâ'na. Lakon kecap boleh.